Hello dear students, welcome everybody. In today's class we are going to discuss another interesting essay that come under unit 3, literature for language development. It is English essay. The title is What is Style? It's essay number 5, What is Style? This essay was written by Mavis Gallant. Being based on this essay, we are going to discuss. Now watch the video till the end so that you can get to know lots of information about this essay, What is Style? त्यसो भने वाट इज स्टाइल भन्ने शीर्षकमा लेखिएको यो निबन्ध मेभिस ग्यालेन्टद्वारा लेखिएको, जसको जन्म 1922 भएको थियो भने डेथ चाहिँ 2014 भएको थियो। मेभिस ग्यालेन्ट चाहिँ फेमस क्यानेडियन एसिस्ट नोभलिस्ट एन्ड सर्ट स्टोरी राइटर हुन्। विशेष गरेर वाट इज स्टाइल भन्ने जुन शीर्षक हेर्ने रहेको छ, यो वाट इज स्टाइलले केलाई फोकसिङ के को स्टाइल हो त भन्दाखेरि यो लिटरेरी राइटिङ एउटा साहित्यमा सृजना भने लिटरेरी राइटिङ विभिन्न लिटरेरी पिस अफ राइटिङमा चाहिँ प्रयोग हुने स्टाइलहरू कस्तो किसिमको स्टाइलहरू ठिक हुन्छ र स्टाइल भनेको चाहिँ के हुनुपर्छ, ओरिजिनल हुनुपर्छ न कि त्योभन्दा अगाडिका लेख राइटरहरूले चाहिँ लेखेका स्टाइलहरूलाई हामीले कपी गर्नु हुँदैन भन्ने बारेमा चाहिँ यहाँनिर एउटा लिटरेरी राइटिङको द स्टाइल अफ लिटरेरी राइटिङ यहाँ वाट इज स्टाइल भन्ने बित्तिकै हामीले के कुरा बुझ्नु पऱ्यो भने वाट इज स्टाइल भन्ने यो जुन क्वेसन रहेको छ यो केसँग सम्बन्धित छ भने यो स्टाइल अफ लिटरेरी राइटिङसँग सम्बन्धित छ। र एउटा लिटरेरी राइटिङ एउटा स्टाइल भनेको के हुन जरुरी छ भने हरेकको आफ्नो ओरिजिनल हुन जरुरी छ, किनभने यहाँनिर राइटरले मेभिस ग्यालेन्टले विभिन्न राइटरहरूको स्टाइलहरूको बारेमा यहाँ चर्चा गरिएको छ, जसमा के देखिन्छ भने एउटा राइटरको स्टाइल र अर्को राइटरको स्टाइल चाहिँ सायद मिलेको देखिँदैन, फरक फरक शैलीको रहेको हुन्छ। वास्तवमा त्यो नै एउटा स्टाइलमा हुनुपर्ने एउटा तत्त्व हो, किनभने द स्टाइल अफ राइटिङ इज लाइक अ फिङ्गर प्रिन्ट, जसरी हामी सबैको फिङ्गर प्रिन्ट चाहिँ सबैको एकै नासको हुँदैन, फरक फरक हुन्छ। त्यस्तै गरेर हरेक लिटरेरी पिस अफ राइटिङमा हरेक राइटरहरूको चाहिँ त्यो स्टाइल चाहिँ के हुन जरुरी छ त भने फरक फरक हुन जरुरी छ। हियर स्टाइल भन्नाले चाहिँ स्टाइल डिल्स विथ द लिटरेरी स्टाइल अफ लिटरेरी राइटिङ। हियर द स्टाइल अफ राइटिङ इज लाइक अ फिङ्गर प्रिन्ट भनिएको छ मेभिस ग्यालेन्टद्वारा, र हरेक राइटरको आफ्नो ओरिजिनल स्टाइल हुन जरुरी छ। र यो निबन्धमा मेभिस ग्यालेन्टले विभिन्न राइटरहरू लेखेको प्रोज राइटिङ है फिक्सन राइटिङ र विभिन्न लिटरेरी पिस अफ राइटिङ, ती लिटरेरी पिस अफ राइटिङमा हरेकको आफ्नो स्टाइल हुन जरुरी छ। कुनै पनि लिटरेरी राइटिङको स्टाइल चाहिँ कपी वा डुप्लिकेटेड भएको त्यो हुनु हुँदैन, किनभने स्टाइल भनेको चाहिँ एउटा फिङ्गर प्रिन्ट हो जसमा राइटरको आफ्नो पहिचान देखाउँछ। इच एन्ड एभ्री स्टाइल सोज द राइटर्स आइडेन्टिटी, हरेक लेखकहरूको र एउटा सिर्जनाकार जसले सिर्जना गर्छ लिटरेरी विभिन्न साहित्यिक सिर्जना गर्छ तिनीहरूको चाहिँ आफ्नो एउटा लय र आफ्नो स्टाइल हुन चाहिँ जरुरी छ भन्ने बारेमा यो निबन्धमा मेभिस ग्यालेन्टले चर्चा गरेको अवस्था रहेको छ। हामी यहाँ यसको बारेमा चर्चा गर्छौँ। इट्स सोज द इक्जाम्पल अफ डिफ्रेन्ट राइटर्स एन्ड देयर स्टाइल इन पिस अफ राइटिङ, र यहाँनिर राइटरले चाहिँ विभिन्न राइटरहरूको चाहिँ स्टाइल उनीहरूले लिटरेरी राइटिङ गर्दाखेरिमा उनीहरूले देखाएका स्टाइलहरूको बारेमा यहाँ चर्चा गरिएको छ। द राइटर टक्स द्याट यर द राइटर टक्स द्याट राइटिङ सुड बी नेचुरल एन्ड पर्सनल, इट सुड हेभ सिम्प्लिसिटी ब्राभिटी एन्ड क्ल्यारिटी इन इट्स स्ट्रक्चर, र जहाँनिर यहाँ राइटरले चाहिँ लेख्ने कला एउटा साहित्यमा चाहिँ लेख्ने कला चाहिँ कस्तो हुनुपर्छ भने एउटा नेचुरल हुनुपर्छ, त्यहाँ पर्सनल एउटा ओपिनियन भ्युज ओरिएन्टेड हुनुपर्छ, र जसमा चाहिँ के हुन जरुरी छ भने सिम्प्लिसिटी एउटा सामान्यता सहजकर्ताको रूपमा त्यहाँनिर भावनाहरू विचारहरू पोखिएको हुनुपर्छ, ब्रेभिटी हरेक कुराहरूमा चाहिँ एकदमै स्पष्टता, र त्यसमा जुन विचारहरू राखेको हुन्छ त्यो चाहिँ राम्रोसँग स्पष्ट रूपमा चाहिँ प्रस्तुत भएको हुनुपर्छ त्यसको स्ट्रक्चरमा, र त्यो नै के हो त भने त्यो राइटिङको स्टाइल हो। देयर आर नट एनी रिलायबल रुल्स टु राइटिङ एन्ड दिज रुल्स हेभिली रिलाय अन फर आर्टिस्ट हिमसेल्फ, किनभने हरेक लेख्ने कलामा चाहिँ यही रुल्स अनुसार लेख्नुपर्छ भन्ने जस्तो रुल्स रहेको देखिँदैन, किनभने हरेक राइटरहरूले हरेक लिटरेरी पिसहरू राइटिङ गर्दाखेरि चाहिँ त्यो भनेको त्यही राइटरसँग सम्बन्ध हुन्छ। इट हेभिली डिपेन्ड्स अन द राइटर्स आर्टिस्ट द पर्सन हु राइट द लिटरेरी राइटिङ
नोन एज आर्टिस्ट जेल र उनीहरूसँग सम्बन्ध हुन्छ र हरेक लिटरेट पिस अफ राइटिङ गर्ने राइटरहरू है स्टोरी राइटरहरू एसेजहरू ड्रामाटिस्टहरू पोइटहरू हरेकको के हुन्छ आफ्नो स्टाइल हुन जरुरी छ भनेर चाहिँ यहाँ मेभिस ग्यालेन्टले यो निबन्धमा यसको बारेमा चर्चा गरेको कुरा रहेको छ। त्यस्तै गरेर ग्यालेन्ट कन्सिडर द्याट र ग्यालेन्टले यो निबन्धमा खास निबन्धमा उसले टुङ्गाएको अन्तिममा कन्क्लुजन पार्टमा राखेको कुरा के छ भने ग्यालेन्ट कन्सिडर द्याट स्टाइल क्यान नट बी इम्पोर्टेड र स्टाइल कहिले पनि अरूबाट लिइँदैन फ्रम अदर्स अर कपिड फ्रम अदर्स र अरूबाट कपी गरिँदैन किनभने जसरी हामीले एउटा अङ्ग्रेजी साहित्यमा जुन विलियम सेक्सपियरको हामी जुन छवि उनको जुन स्टाइल रहेको छ जोन मिल्टनको जुन स्टाइल रहेको छ एसटी कोलरिजको जुन स्टाइल रहेको छ विलियम वर्ड्सवर्थको जुन स्टाइल रहेको छ हामी तिनीहरूको चाहिँ सबै कुराहरू कपी गऱ्यो भने उनीहरूकै स्टाइलमा हामी उनीहरूकै स्टाइलमा गयो तर स्टाइल भनेको राइटिङ स्टाइल कस्तो हुन जरुरी छ भने इट्स सुड नट बी इम्पोर्टेड इट्स सुड नट बी कपी र अरूबाट चाहिँ नक्कल गरिएको हुँदैन हुनु हुँदैन इट्स सुड कम नेचुरल लाइक अ लिफ टु अ ट्री र यो चाहिँ जसरी एउटा रुखबाट चाहिँ एउटा प्राकृतिक रूपमा चाहिँ एउटा स्पष्ट है निष्प जुन केही कुरा नमिसिएको ओरिजिनल रूपमा पात पलाएको हुन्छ है आएको हुन्छ त्यस्तै चाहिँ हरेक मान्छेको एउटा चाहिँ ओरिजिनल स्टाइल आउन जरुरी छ र यहाँनिर चाहे त्यो एसे राइटिङमा होस् चाहे त्यो कवि वा स्टोरी हरेकमा चाहिँ के हुन जरुरी छ एउटा फरक किसिमको पहिचान हुन जरुरी छ फरक किसिमको आइडेन्टिटी हुन जरुरी छ भनेर यहाँनिर मेभिस ग्यालेन्टले एउटा लिटरेरी राइटिङमा हुने स्टाइलको बारेमा यहाँ चर्चा गरिएको छ बाई मेभिस ग्यालेन्ट व्हाट इज स्टाइल वेल स्टुडेन्ट लेट्स डिस्कस इट्स समरी पार्ट हियर व्हाट इज स्टाइल दैट इज इट्स एन इंटरेस्टिंग एसे रिटन बाय मेभिस ग्यालेन्ट वन अफ द फेमस कैनेडियन एसेज नोवेलिस्ट एंड स्टोरी राइटर स्पेशली दिस एसे डील्स विद द स्टाइल अफ लिटरेरी राइटिंग हियर स्टाइल डिनोट्स द डील्स विथ द स्टाइल अफ लिटरेरी राइटिङ हियर द राइटर मेभिस कन्सिडर स्टाइल एज एन इनसेपरेबल फ्रम स्ट्रक्चर ओके इट इज इट क्यान नट बी सेपरेटेड फ्रम स्ट्रक्चर इन अदर वर्ड्स स्टाइल डिनोट्स हियर स्टाइल सोज कन्टेन्ट एन्ड स्टार्ट सोज मिनिङ हियर इन्टेन्सन एन्ड फर्म द्याट मेक अप अ होल टेक्स्ट ओके स्टाइल मिन्स कन्टेन्ट मिनिङ इन्टेन्सन फर्म द्याट मेक्स अप द होल टेक्स्ट हियर Hence, style should be taken together, everything that contributes in making a text alive there. So here, always style play very important role to make the writer familiar there. So style should be very original and not copy from other. The writer is saying here, now, according to the essay, writing is a laborious and tiresome task, definitely. Francis Bacon used to say that, Reading makes a man full, but writing makes a man exact. That means writing is always a laborious and tiresome task. Okay. According to her, reading a passage aloud makes us conscious of a prose rhythm, which helps us her to follow the text direction that is near to the way she thinks and speaks. It seems to her the only link with a finished work. A story is connected like a thread of a cloth. Its thread must hold from beginning to end. Means that is all about the style. So in the literary writing style, various, okay, in different literary genre, the style is will be different there in prose writing, in history writing, let's say in poetry writing there. So the style of the writers have different there. The writer is saying here. Then here Mavis explain what a literary style means. Here she talks about what is literary style here. Mavis explain what literary style. Style means for her. First, she begins with what style is not here. Especially, she begins the essay with the concept what style is not here. Then the writer says for her, style is not something that is done at the end of the work. Style should not be done at the end of the work. It should be started from the beginning there. So, style is not a last minute addition to prose. A charming and universal slip cover or coat of paint used to mask the failings of structure. She argues means. We have to show the style at the beginning. From the beginning, the style should be encoded there. Style should not be noticed at the end of the work. Okay, it should be noticed at the beginning of the work because style always makes a person familiar, makes the person personal identity as well there.
So that's why here the writer is talking about for Mavis, for the writer here. For the writer, style is inseparable from structure, part of confirmation of the whatever the author has to say. So each and every types of technique and approaches is there in writing. So the writer is saying in literary writing, especially here style denotes the literary writing. So style will be inseparable from the structure because each and every types of structure may be different there. So either writing a story or poem, the style should be charming there and the style should be shown at the beginning. The writer is saying about this style in literary writing here. Here the writer has visited other many writers' idea here as well. So because the writers you know are influenced by other writers, here she has given some concept here. Here she comes closer to T.S. Eliot idea of traditional individualism. So that is the idea of traditional individualism. Hence, no writer possesses his own pure style. A writer is influenced through his reading of other works as well. Mavis thinks that a young person who does not read and read widely will never write anything here. Because while writing, we should read before. You know, we should read early, then we can write there. So here, finally, this essay talks this concept. Finally, here, Mavis argues that style is not art that cannot be copied except by the untalented. It is finally the distillation of a lifetime of reading and listening of selection and rejection, but it is not a true voice, it is nothing. So that means style should not be copied, the style should not be duplicated. Its style should be natural and personal, subjective. The writer is saying this here. That is the style by Mavis Galland here. Now here some questions are here. I have mentioned dealing with the text, some questions here. How has Galland negated the conventional notion of style in literature? For this answer, we can go here. Mavis considered style as inseparable from structure. In other words, style denotes content, meaning, intention, form that make up whole text. Hence, style should be taken together everything that contribute in making a text alive. That means style shows the contents matter. So always style always makes the content alive there, okay, makes the text alive. That means, and next question is, according to Galland, style implies rules which are imposed from outside, external to one's creative work. Can such rules create vibrancy in one's work? Give you a reason drawing from the essay. I think here in the essay, Galland considered that style cannot be imported from others or copied from others. It should come natural like a leaf to a tree. There is no rule or formula for it. And if writers are bound by rules, then their expression becomes minimal there. So here the writers should not be limit their art in the name of rules or decorum. Only limitations should not be there. If they do so, they experience kind of suppressed by hysteria. Means their writing will not be good there. That means, okay. Hence, they lose vibrancy and power to move our souls. That means each and every task should be original, not copied from other. Okay, that idea. And then next question is here. What does Galland mean when she writes, style cannot be copied except by the untalented? What does that mean? That means, according to the Galland, style is an art, okay? That cannot be copied because each and every types of personal opinions and views can be different there. It means only untalented are after imitating others. Imitating means copying others. If the persons are talented, then the person can create his or her own idea there. So that means the writer is saying this. Discovering their own voice in their works, style is the final outcome of one's lifetime of reading, which takes birth in the form of writer's true voice there. Then the last question is there. What do you think Galland means when she insists that there is no such thing as a style that cannot be learned from others? That means by this, the author means that style is something that cannot be copied from others. It has to be discovered in oneself. One person can observe another style, another text, then they can develop their own way. Means overall, what is style? This essay deals with literary writing. What kind of literary writing? Here the writer is focusing on that while writing different piece of writing. Each and every person should not be copied from other style. They should develop their own style, their own original style. Okay, the writer is focusing on that. That is all about this essay, What is Style by Mavis Galland. I hope you got the concept.
okay?